miani pati mungman to belai no abo chaya ang kha belai chung kha do kha bo nungman ya golo angke chung tabor sport a phaiman ya golo chung saimang kha je miao je khoroksa tongnai khorok nei thina ni bisingo tai khoroksa bo theikya bo bini thina sekang kaisa dying declaration hono chung abono abo riklang kha bo sauje boro jefro gari boro ni bike abo thutai puro afro boro klai thangkha afro boro kono serious injury yakho fi abo ni yagola boro kok bo saiman tonga jaro abo ni yagola bag gear ri kha gari bag gear ri mani yagola se boro serious injury ngai je bin kum kornai bini je bokhro abo bong thanga phati wi thanga ta abo ni yagola abo chini oro accident ri loge loge je tore chung nu kha je bo ukul ko bag gear ro abo to intentional abo to bo ichha khaino rumani toro chung just accident by siminong ya chung chai tongnai je a borok je accident khainai no bono chung shasti de nani engka bon bagai tabuk chung oro phai nok ni borok bai to kok sakha engke tabuk chung toro social organization ni phaisam phayo ba chung ongko nai je borok nei FIR khaijaka ni khnawo aro ni PSO a FIR chung thangai nai nai tam tam a FIR mention khaijaka tam tam seijaka FIR bosu jorte krak khaijaka je nangmani information aro rujaka rujaiya aboro chung naina ni thangnai engke chung chai tongnai je nini jo victim ni family rok nini je thei thangjanai je chela bini je busa tongo khorok nei tabuk kotal miya horo khorosa achai kha charai buri busa te khorsa chara busa tongo engke tabuk ka buri bo delivering bai dorop bini bo sak healing nani jora nangnai gam te situation jate borok bo compensation kabang manthung tamni khabo borong adhikar borok dondi manani accident hoite plus je accident khainai bobo sasti mana tekhe chung buskangni lamao chung abo khlaina thangai tong tabuk chele asani ko boro hejamara hospital cherai banai thwi thangjanai khorok nei ni bisingo khoroksa chalano hingka to aro kalyanpur ni je hospital khoi hospital sorry khoi hospital aro bono bed declare khai jakha ke tai khorosa jora thia kho burei bono GBO refer khai ho jaga serious ba bo thina singo aro dying declaration dei kalang kha je boni bahai khe borok ni dukhuman man ya gola bo kok saimani tonga jora wa afu serious nya ko bag gear ruise borona bo khai jau jetan ya gola borong ni langma arikha tabo kha GBO thika tabo je miya to sport to thia he ba ne bo sport thia GB5 thio beri ni mungkha hambai chini tiprasa media rong no tene angkha 21st August chung tabo GB hospital lo miano rok jotono nukhna khwai agartala highway road je incident nangmani bahai ke asu brutally kaisa oil tank gari ni driver khorok ni borok na amsa kafrewi klakha ba o incident nangmani engkha diborjora ekta theke duita ni bisingo a jagao nukjakha video clips bo tongo chini thani as a evidence a video srai ke brai bini langma thange sakang sawi klangma tongo o gari waisa sungno accident khailai thange se tesa bag gear wi chin sakawo tesa sungno kasili klang hunai ga haike tabuk je bini bsajok kusu te bini bsajok okrani bwsai bini chamri khorogni no asungsa no yakarei thangka ge tabuk bo chung khaklayo police proshashan ni phasingti bo chung amoni ti krak step manano FIR ninani bagai jora maya tang hinge om hayang tomani bagai hinge taw phung jora wo chung FIR rinai PSO amoy baksa chung tebo khanaka gari bobo chung abo mangkha gari number hinge tabu driver no police rok nai tugui tongo hinge aro sana ko hinge hanga kai yong ni family ni ko bini bsajok tongmani khorok ni bini bsajok okra je ni cherai asaina ni tabu tini aichukgo kha asaika bsat typical jora ni bisingti borok thang tong borok saimano bini chamri mikitung phal chajaknai bobo tabuk asungsa no krikha bini bsajok ni botini phungo aichukgo cherai asayo bini sajok kusubo tabuk asungsa ro krikha hinge omo hai jora wo ang public rok no hindi government no hindi te tini police proshashan no hinu jotono janjani je khlaiton public rok bo om hai issue no te ya koni bskango phaina ni thon sana ni thon because chini borok chini buri shikli bo 19 years siko te je thine bini chamri okra bobo youth no kho
এই সিংয়াखौ গেছিনি তিপ্রাসা খরকনি হাইকে बुथारि गलाङै बाहायके के बाहायके योगै मानाय जों बिनि बागै प्रशासननि थानाय जतन स्लाइ क्राक जों नायनाय नांहा इंगे जों बनो फासिपन अर्डर रिनानि बागै जों साइटकनाय इंगे आमो बाक्सा यंनि जे नुखुंसु गया बिनि मानथायबो मानांथुन बिनि राइट्स नि बिसिंति ते तुमुंनो अ borok no je borok omo hai crime khaika attempt to murder li omo direct murder no khai paikha bo je borok no bo attempt to murder khai mane borok thwi paikha so omo ni bagai ta local borok ni area ni je chini MDC rok hindi borok bo nainang thun MLA rok bo nainang thun tang inge bong ni no khungchu gya ta borok ni no khungo borok thwijak bokha baijak tabuk yong ni logi tongnai bini sajogo kra cherai kusu tini phunga asai mani te abon logi tongnai bin sajo kusu ni thimani oloni samung rok ge abono ang joto chini area ni local activists rok no bo request khayo ohai jora obong ni gana busana bagai ge am subai no gobang ko sana thange ta inge gai chini yong bo aso kosto mani tongo kok saime ya mokol mukti klai tongo ge chung gobang kok sayawoi joto public hindi te chini MDC MLA rok bo request khayo phaya kone bo no kisa chuba phainani bagai hambai oil tanker bai pheraja ko hinai je gari rogrom kha kok sala ke ni ga abu khen rok bahai gilas khaiman ka confirm o gari no ne tabuk sung saimano khwai tu agartala highway ni kok saka hanga kai abo tabo under construction sung jotono saimano bom high road condition no hanga kai a jaga o ferewai klangkha hanga kai ferei tongo highway road hanga kai obviously whole day no borok laisi tongo hanga chini public rok no afro accident ma log loge aga na o bike rok gari rok bangma laisi tongnai borai baksa hanga borok na ra gedarang laikha gage da ngai borok no inform khaika ambulance and police no amo haike no te miawa aro lahar boka suja khasung to saimano sanja horjora inke borok ni thani ching eye evidence tong uchini thani je aro oil tank bai khlaija kaini en bo khlaibai khathangka driver tago maya kho inke a jaga belai clear bring ni video bo tongo je jaga bo statement ri ka bo bini langma thaya sakang je o gari bag ge ari we akuri sungote se fere klang phayo ge albuni je photos bo chini thani tongo a jaga srai bike hinke bo house kusaka do bike klai how kusaka lama condition hamya bike si damaging ya hinke borong ni organ ke bahai out of borong ni body faika bari ni bini vaginal organs rok jotono damaging oi thangbai ka phatara ongkor thangbai ka chelani bkha hindi brain hindi jotono ongkor thangbai ka hinke amo hai brutal case sung omono sung exceptional ni rongui maya police प्रशासन omono dakti ke maromnai and sung omono public by pressure mari nai amo hai keno dai mane thudale mane le dadak sida face to mane dadak sida bus kang bo hai thudale ma kalai kana hai ferai phayo bo hai rok tam sai omo dadak sida thutai ma kalai ya puila hanga kai o mal khungbo agartola ni je lama khwaiti phaijong mane means bo agartola phaisingo mukhang kai phaijong mane bike bo amo haino borok ni nok subol singo ge borok I agartola phaising mukhang highway mukhang kai phaijong mane ge amo hai jorao tamo kha gari bini speed tongo chung saimano truck oil tank rok borok sabo tongko no naya borok speed o chalogo ge bo afro bela speed o chalogo ya kunai borok no pass khaiei thukur phanangai khiglai klang furu chalani condition already bini brain rok burst ngi phataro phaijak ge amo haino nuguya kunai maybe o driver te bo kiri jakhna phiaba buriya afro kaham korongse chalasibing sing go jalongnai ge bo kifile haino hai attack khaimani bagai tabu slabo kori kha buri bo kori kha Kevin kono wrong side to kerenya bule aboni videos and photos clip clear tongo enaro je ambulance borok no khosarai borok ni bo clear statement tongo sini je thinai borok right side no drive khai tongmani tangke tabuk public ba family rok tamo nai obos tabuk puila hingai borok ni family omono nai bong ni borok no amsaka brutally buthar jaka ge justice borok nango Pros प्रशासन abono strictly action mana nai chini logiwa chung advocate na ka instantly tanging ye ka omhai case sunung jago gobang ma advocate nijini own profit ni bagi simi kori boro rong no rangkisa kana hari onu khungno te bochu ge khlai payo olokai at the end a boro rong ni party by rang jagai o case no stop khai payo so chung chini bela young advocate miss hawano chungna ka o case ni bagai te bo o case ni bisingte borok ni bagai justice to bui fainai and amo baksa police प्रशासन no bachang joto articles dhara ni bisingte kai strict action na bagai abon bagai jang appeal khlai FIR reka
boi ba de mung to boku moi bo parang sun na nya nei kipil thaima jora sakla na na boku mun ni para khai boro parang sun para khai boro bo prang jung ni para hangya kai tabo Santinagar mayung bekreng tabo abo under Kolyanpur PS kalayo gai tabo bini boku mun ni nok hangya kai Subol Singh bo janga bo heza mara hezama